Vista Juárez, en sus barrios antiguos y sus colonias nuevas, en su aire fronterizo, en el modo de charachero de su gente, en el acelere diario, en su río bravo, sus puentes, su historia. Aquí está Juárez. Aquí conviven un sinnúmero de historias agolpándose una tras otra, conviviendo en el bello caos de la cotidianidad, pero entremezclándose en un préstamo involuntario de personajes que se repiten incesantemente, sin saber si son protagonistas o solo personajes de muchas historias que se desarrollan al azar. Juárez es la ciudad fronteriza más grande de México y lleva el nombre de Benito Juárez porque fue esta el refugio de él y la presidencia del país. Y gracias a esta acción fue posible la recuperación de la República. Juárez guarda en sus rincones el pueblito perdido en los grandes mapas y que aparece tan solo por el milagro de contener en sus calles personajes y acentos que provienen de todos los rincones del país, generando a la hora de la comida olores que nos remiten a recónditos lugares, pero que hoy tienen su hogar y querencia en esta ciudad, Ciudad Juárez. Aquí está ese amor provinciano que lo mismo está presente en sus colonias que en las reuniones con los amigos y familia. Así también en la variedad de restaurantes, cafés, hoteles y comercios. Aquí está Juárez, llena de todo un poco, pero sobre todo llena de gente noble, mansa, valiente, generosa, trabajadora y visionaria. Es decir, tan llena de vida. No todos tienen el privilegio de vivir en una ciudad fronteriza. No por casualidad, año tras año, muchos pasan por Juárez y se encuentran con esta mezcla encantadora que completa sus muchos días de sol y su gente. Juárez está aquí, en sus parques industriales, donde manos juarenses producen equipo médico, automotriz, teléfonos y un sinfín de aparatos y bienes que llegan a todos los rincones del planeta. Y que gracias a las manos, el ingenio y el diseño de juarenses, hoy hacen la vida más fácil a millones de personas en el mundo entero. Aquí está Juárez, en sus universidades, escuelas y facultades que año con año cultivan y gradúan profesionales, científicos, investigadores y emprendedores que con ese ingrediente bicultural fronterizo aportan una visión diferente y fresca donde quiera que se desarrollan. Aquí está Juárez, en su historia, donde la mansedumbre heredada de sus primeros habitantes se mezcla con la visión de frailes emprendedores y con la de la sangre aventurera española de los conquistadores. Esta es Juárez. Fue aquí donde se define la Revolución Mexicana, donde la toma de Ciudad Juárez y la firma de los tratados del mismo nombre orillan al presidente Porfirio Díaz a dimitir. Fue aquí donde hizo su entrada triunfal Francisco I. Madero. Y fue aquí, en el edificio de la aduana, donde estableció su cuartel general, testigo de varias guerras y batallas hasta la actualidad. Aquí está Juárez, imbatible, heroica, imponente. La única ciudad a la que Estados Unidos le ha regresado territorio sin una guerra de por medio. Aquí está Ciudad Juárez. A veces oculta en su arquitectura moderna y progresista. Juárez está en sus corredores comerciales intensos, llenos de algarabía y con un algo especial para cada quien. Aquí está Juárez, donde no se hace diferencia del otro, donde el talento de artistas, deportistas, boxeadores, cantantes, compositores y más, construyen con lo que les dio el destino. Ese baluarte de orgullo para los principales actores de esta obra incesante, que es el ir y venir por las calles, los puentes y avenidas de Juárez. Ellos son los verdaderos héroes de la historia, que están hechos de tradición, valor, verdad, amor y solidaridad. La esencia de Juárez está presente en el orgullo de sus habitantes. Los juarenses, los de origen y los de convicción. Juárez es la gente que la construye todos los días. Juárez son sus familias que miran al futuro con esperanza. Juárez se mueve como las arenas de su desierto. Igual que él, tiene un corazón ardiente que la hace dinámica, pujante, emprendedora y distinguida. Se transforma y se vuelve a fundar cada día, como desde hace tantos años, con los anhelos y el trabajo de sus habitantes. Las mejores ciudades para vivir, las ciudades más hermosas, son aquellas que tienen luz propia, gracias a su gente. Aquí están los juarenses. Aquí está
Ciudad Juárez.